Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Buddhaputto vanabhante ariyapuggalo, tamahaṃ sirasā namāmi. Ecche 10 October, Sukrobar, Jurosuri Sodor elakar Subolong Sakha Bono Biharot ayojito 32tomo Subo Kothin Cibor Dan upolokkhe ayojito punyo onusthanot hiju dhormo hoda hobar agedi mui bego agolotte Buddho, Dhormo ebong Songho ei Triratnor uddije bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Arjo Srabok, Srabok Buddho, Pujjo Bonobhantere mui bondona janangor. Se poredi icche ei punyo pholabot egottor oye bhanteunor bidire bego dangor bhante, Subolong Sakha Bono Biharor sujoggo oddhokko, dirgho 30 bojor dhurinei te ei biharot obosthan gorer. Tomar amar bekkunor sroddheyo hojpeye bor bhantereyo mui, songho prodhan bhantereyo mui bondona janangor. Se pore aro onnanno je bor bhantegun agon, mui tarar uddijeyo bondona janangor. Se pore mottun jara guro bhei agon, tumi jara sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika, Subolong Sakha Bono Biharor dayok dayika, se bare Rangamattettun aro ade hajar bibinno jagattun jara ei punyomoy onusthananot tumi punnarthi ijebe tubei yogi, egottor yogi, bekkunor proti moitripurno ashirbad janenei mor hiju hoda ba hiju dhormo alochona gottum jangor. Sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, ami bekkune hobor pei, icche olode Subolong Sakha Bono Biharot Kothin Cibor Dan. Icche biharan protistha oye dhurinei protti bojor bolte gele dirgho 32 bojor dhurinei tumi edikke Kothin Cibor Dan guri ejor. Jodi baji thagode oi, hoito aro ejette bojor edikke ekkan Kothin Cibor Dan guribar sujog peba. Te jei biharot ami Kothin Cibor Dan gurir, ei biharot asole mor khub ekta bej asa jawa noi. Mui ene bibinno hiyongot ba bibinno Kothin Cibor Dan onusthanot protti bojor je homoi gurong, maje maje sere hone diyen ekkan je pada pan, homoi jan, mui ekka baire baireo thang, ei Bono Biharot hoito niyomito no thang. Jar phole bolte gele Subolong Sakha Bono Biharor Kothin Cibor Danot hoito ei pottom oi mor jog dena de. Te sei sutre homme mui sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, iyot tumi jara jidukkun thubo oyo, aja gorong iyottun odhikangsho manje di ekjon sara more hoito noyo sino iyede. Tar pore muiyo tomare je bekkunore no sinong, e di ekjon sara agede. Te jai hok, sroddhaban upasok upasika lok, mui jiyan bektigoto bhabe mone gorong, Jurosuri ba Subolong Sakha Bono Bihar, Pujjo Bonobhante nije onumodon diye, nije enei jaga sene sei, tomare ashirbad sorup ei Sakha Biharan onumodon di jiye. Te mui ekkena ei Kothin Cibor Dan somporke desona dibar agedi ba sei bisoye alochona guribar agedi diyen ekkena ei Bihar ebong Jurosuri elakat Pujjo Bonobhanter podarpon, tar ashirbad pusto onei tumi eto bojor porjonto dhormo loi surokkito onei je jibon japon goror, se poidane diyen ekkan hoda hoiba, hobar sembe ade. Te Pujjo Bonobhante je somoyot dhormo prochar suru gojje, ami do bekkune hobor pei olode Pujjo Bonobhante 1949 Ingrejit probojja loye. Hudu? Nondon Kanon Bouddho Mondirot, Chattogram. Jara ekhono digiba se hiyongan ekhono porjonto age, ekkan oitijjobahi hiyong. 1949 Ingrejit bes koyek mas thei thai te jaro mukke, dhormo mukke te lor di. Sidu dirgho prai 12 bojoror kasakasi somoy otibahito gojje sramon obosthat. Hattai goda onar poredi te goda maniye jekkere tar obosthan, hi hobo, kothin oi jiyegoi sidu, manuchun utpast oi jeyondoi, pindo choron gurinei jibon japon goranagan tar pokke kothin oi jiyegoi. Ei je, mane jei dayok dayika une tare pindo choron didak, tara jehetu oi Diginala bamot, Miyoni bamot, bibhinno bamot sidi jeyondoi, Pujjo Bonobhanteyo sigun loge tara phang gojjon, tara loge Diginala jeyegoi. Te Diginala Pujjo Bonobhante dirgho prai 10 bojor oyegoi. 10 bojor thanar pore jekkene 1970 Ingrejit Tindila Bono Bihar Longodu ekhono porjonto age. Tindila Bono Biharot obosthan suru gojje, sekkene Pujjo Bonobhante sthobir oye. Te ami bekkune hobor pei, ukko bhante sthobir no ona porjonto te hintu sisyo songho gothon guri no pare. Sromon banei di no pare, bhante banei di no pare de ai. Jar phole ei Tindila Bono Biharot ejana porjonto, ag porjonto Pujjo Bonobhante sisyo songho guri tuli no pare. Te gai gai dirgho bojor dhurinei sei Dhanpada ebong Diginalat te obosthan gojje. Te Pujjo Bonobhante sthobir onar poredi te sisyo songho gothon gora suru gojje ebong sei pasapasi ami hobor pei de 1973 Ingrejit Pujjo Bonobhante ei je ben guninei 24 ghonta bidire upasok, bishesh guri upasika une, tara je retto ben buninei, sei benan, mane hi hobo, sei benandoi ba sei haborandoi sibor silenei ei je dan guribar ekkan protha, riti, ei je jiyan hajar bojor dhuri lugi jiyegoi. Ami Hatta Banagala Bangsa name ekko boi age. Se boibot kinchit ullekh pede, jiyot ekko rajar uddoge totkalin somoye jiyot 24 ghonta bidire pada heba name ekko shobdo age. Pada heba mane dino bidire. Te din mane ek din mane 24 ghonta noi. Ei 24 ghonta bidire ba ek dino bidire guni gunai dan gojje. Sei riti sudom Thailandot, Burma, Sri Lankat, bishesh guri ei tinan Bouddho prodhan dejot, Theravadi Bouddho jidu agon, he, onnanno Bouddho jiun agon, sigun do Mahajani Bouddho. Te Theravadi Bouddho dejchani ekhono porjonto sini procholon nei. Se tara idu dirgho bojor lage aji jiyegoi, se riti sanskriti ani. Te Pujjo Bonobhante hudu biye honde mui, te dirgho hajar bojor poredi sei 73 Ingrejit hudu Longodu, Tindila totkalin somoye tumi jara ekkana ela, hoyto kiyo kiyo iyot thei paro, sekkene ongshogrohon gojjo. Se tumi beyo. Te sekke amolot Pujjo Bonobhante siyen ekkan alochito ghotona. He, ben buninei sibor dan gorana. He, jiyan onno hono jagat dega no jai, suna no jai. Ei se hoite Pujjo Bonobhante je ekkan gono juar, tar proti je manjor ekkan sroddha, he, bibhinno elakattun sene sene na raj poribaror hangor amontrone Rangamatte Raj Bono Biharot 76 Ingrejit pagapagi bhabe, sthayi bhabe bosobas suru gojje Pujjo Bonobhante. Te ekkunu mui jiyan hodung sangor, ei je Tindila hoite Pujjo Bonobhante je ekkan dhormo prochar, dhormo procharor surute ei je sekke amolot Changma aro osikkito elak, hoto doridro elak, dhormo gyane onek picche elak, jar phole nuo nuo dhormo prochar gotto sene je Pujjo Bonobhantettun hintu prochur hosto diye. Manuchchunore belot anode, alot tulode, tattun prochur hosto gora pojje. Sei amolot onek manje sei nuo jinissani, Bonobhante jini segebar sige, Bonobhante jini mane bujei dibar sige, jebhabe solibatte upodes dido, sei onusare poriborton onei oi. Asole dhormo prochar mane manuchchune ude janan kothin elo. Te sei somoy Pujjo Bonobhantere je bishesh gurinei Rangamatte jekke 76 Ingrejit ecche, sekke do byapok manje je eto Rangamatte hullon, bele byapok manje bele Bonobhantere khub ekta bej sroddha gottak ba jedak, sohojogita gottak, sidikke no elo. Bono Bihar asole surute dirgho bohu bojor dhurinei prochur hosto gurinei bhante guri jibon japon gojjon. Sottur protte ai. Ek somoy jekke 90 poroborti ba onekta 2000-or kasakasi somoyot jekke atte gurinei bhikkhu sromon parilak, dayok dayikar ongshogrohon parilo, bibhinno bhabe atte gurinei pujjo Bono Bhanter bhokto ba sisyo songho baranai atte gurinei sottur protte sujog subida theba, ana hana bekkani oyede. Ek somoy hintu Bono Biharot jara puron bhante agon, iyot sroddheyo Uddesri bhante age, tar pore de hi obo, Indrajit bhante dai agon, tara hobor pan. Sidikke gurinei elo. Te mui jiddur hobor pang, boi purinei ebong bibhinno jonottun, purono bhantettun suninei, ek somoy jekke Bono Biharot pujjo Bono Bhante nuo nuo ecche, dirgho bojor dhurinei jothesto mane sohojogita no pai, sottur protte thik moto no pedo. Sei somoyot diyan elakar manuj Bono Bhantere homodo audi dak, sroddha guri sedak, jedak, hambol didak, Bono Bhantere sroddha gottak. Sei diyan elakar manujor bidire juro suri ekkan. Hodan bujo jani, bujon ni ene? Juro suri ekkan. Arekkan olode bonduk bhanga. Bonduk bhanga ebong juro suri. Mui jiddur sunong ai, mui jodi oba sini lagot no pang. Mui Brahmacharya loyong gede 1999 Ingreji. Sei age ei goitte sini. Toi mui jiddur sunong, ei juro suri elakar manuj ebong bonduk bhanga elakar manuj, ei di elakar manuj ekka sagala diye, he, bot diye, manuj jei jei Bono Bhantere hame horoje sottur protte bibhinno bhabe tara sohojogita gottak. Bono Bhante o senotte dirgho bohu bojor dhurinei idu niyomito ecche. He, tomare ashirbad degi, punyo dan gojjegi. Ebabe asole juro suri elakat pujjo Bono Bhanter podarpon ebong juro suri elaka pujjo Bono Bhanter podarpone asole tara punyo guribar sujog peyon ebong ei Sakha Bono Biharan, Subolong Sakha Bono Bihar, iyan bohu bojor age, mui jiddur hobor pang iyan 1992 Ingreji protistito oye. Ei 92 Ingreji tumi ei Sakha Bono Biharan peye. Sekke amolot Sakha Bono Bihar khub ekkan nei. Oi ek Jonosok jiyan bihar age, Bonashram, ei siyan elo, Bono Biharan elo, ar bodo iyan elo, aro pasapasi hoito sei kasakasi somoyot Dharmapur, Hagarasuri ba Maricche, Arjopur, ei hoyekkan Sakha Bihar oye diye sei kasakasi somoyot. Sekkene eto Sakha Bihar no elo. Ei sei somoyot tumi Sakha Bono Bihar peyo, pujjo Bono Bhante nije onumodon gori diye. Te mui sei pasapasi hom be aro, sekke amolot do hi hobo, 92 Ingrejit tumi Sakha Bono Bihar anar poredi mui jiddur hobor pang, hoito Sunando Bhante bole oddhokko elo. Sei poredi te do buro mane josto boyosko bhante elo, jar phole jadi mara jeye. He, tar poredi elo honna Bisuddhananda Bhante, sroddheyo Bisuddhananda Bhante. Bisuddhananda Bhante sombhoboto bojor di bojor je elo, he, tar pore pujjo Bono Bhante ekka bole mui ja sunnong ai. Pujjo Bono Bhante bolte gele, sroddheyo Buddhasri Bhantere bolte gele toma adot bojei di. He? Bego lokki bodongotte oye de. O, oi ni? He, sekke amolo manuj ekku tumi hobor peba. Bego lokki bodongotte. Te irikke gurinei pujjo Bono Bhante hodai tumi je Buddhasri Bhantere sroddha gurinei gojei loyo. Icche bolte gele 30 bojor dong gurinei tumi palotte. Mui jiddur hobor pang, 95 Ingreji Bhante icche, icche 25 sal. Tar mane hi? 30 bojor olo. 30 bojor dhurinei tumi palotte. Tumi arekko na, tumi bek hobor paro. Pujjo Bono Bhante jiyen hoye, Buddhasri Bhante asole lokki na huttori, rag nahi? He? Tumi bek hobor paro na? He? Te mui ei prosonge homme, bhante uno bidire more ekko bhante ekbar hotte de, ei bidire ai, he, mane bosa bosa agede, ekko bhante ekbar hotte more, hoide Bono Bhanter sisyor bidire, Bono Bhanter sisyor bidire, ta jigunor sannidhyo peye, te jigunore ayottun dekke, te bhante bo nangan no hom de, jigunore ayottun dekke, te hoide Bono Bhanter sisyor bidire sobche lokki, joto bode jade lokki, hudukkun lokki ane, ene lokki ni, okko mujung omodo goromot. Thik ek jat lokki agon de, ene ole lokki ni, hintu okko mujung gorbor ole ekkore direct ama hodai fire. Sobdo bo jodio ba Ingreji, Changmai honde ade, ekkore fire direct gorom ai. Sidikke ek jat lokki agon, ene lokki ni, hintu ek dagi gorom agonde sigun ekka, ami je gorom, eni to gorom sigun, madele gorom, mane saitele gorom, he, jiyot ai gorom sigun, sigun hai bone no mare sol. Ek dagi manuj je lokki agon de, je lokki on poristiti onusare maje maje rag udon. Te ei je bhante bo more hotte, hoide tinjon bhikkhu mui mo jibonot dekkongotte, sigun olakke jade lokki. Hodan bujo ni? Mane se je hono poristiti lokki. Jade lokki de sigun. Se tinjon bhante bidire more olode, ek number olode Sroddheyo Buddho Sri Bhante. Bujila? Sroddheyo Buddho Sri Bhante, ek number. Dui number olode, te danagan hoye, sibe olode, tumi bekkune sroddha goro. Sroddheyo Anando Mitra Bhante age bu. Eh? Di number hoye tare, jade lokki otte. Eh? Tar pore tin number, tin number danagan hoye, tumi hoyto onegei no siniba tare. Hitte, te khub ekta bej no berai de. Ene te prai Mahasthobir oye, bode bode Mahasthobir oye, je dirgho bojor olo ami sromon je ek somare elong de, je amar kasakasi somoyot te oye, te amiyo mure mure je hom noi, sei bhante gore tumi khub ekta no siniba, bhante gore ole nangani siniba de, sibe olode Bilesuri tai, Mohakal bhante. Hono somoy dega degi ole, hono somoy suno suni ole Bilesuri ja sujog pele, Mohakal bhante honna ekkana hijeb gojjo de. Ei tin nombor bhante olode Mohakal bhante. Ei tinjon bhante nang dhurinei, sei bhante bo mora olode, hoide ei tinno bhantere mor dega otte, aro onno jon aro nai hoi no parim. Hintu mui diro bhabe bichchej goronge, ei tinno bhante, Bono bhanter sasonot jade lokki otte sigun. Je hono goritte de, ta sob somoi dekkare santo tara, hono uttejona nei, tara rag jinissan te jibonot no degede. Onno gun jiyon ekka ekka lokki lokki hor, poritte de maikke je goromon. De, poritte de maikke je goromon, amone lokki ar. Amone o de to, mane iye nai to, poritte de maikke gorom. Hintu ei tinno bhante je hono poristhitit tara proman gojjon de tara jade lokki. De, te Bono bhanter sasonot se bhante uni aja gorong iyun, jidukko ami bhante agi, tumi onno bhantere jodi bichar guri so, ei tinno bhante nangor bepare onno hono bhante ye tomar dimot poson no guriba. Buddho Sri bhante lokki hole bekkune hobakke oi lokki. Anando Mitra bhante lokki hole bekkune hobakke oi lokki. He, Mohakal bhante lokki hole bekkune hobakke na hobakke. Mui je bektigoto bhabe ta loge loiyong, ami ek somare thang gojje, mui je sikar gurim de, oi, se lokki. He, te tumi onege hobor no po, se Mohakal bhante honna, Bilesuri jele ekka hogi obo mone. Na hole Mohakal bhante honna de, sida ade ade thaiji, edige gurinei. Te mui tomar juro suri hoilunor, sobhaggo homme, Pujjo Bono bhantere to tumi dirgho sei Longu Duarate hakkattun dhurinei tumi lagot peyo. Seba guribar sujog peyo, punyo guribar sujog peyo, anibar sujog peyo, nana bhabe tumi punyo kormo guribar niyomito sujog peyo. Te sei pasapasi, Pujjo Bono bhanter pasapasi, icche dirgho 30 bojor dhurinei toma iyoganot jare tumi odhokko ijebe diyo, sibe olode Pujjo Bono bhante sasonot sobcheye lokki bhante. He, sobcheye lokki bhante bo. Eto odhokko, eto bhante, eto jagat, eto hoto iyongot thandoi. Ami bibhinno odhokko bhanter biruddhe tumiyo suno, ekka ekka hakke iyan bodnam, hakke uban bodnam, manje iyan ekka mane bodnam goron, uban ekka bodnam goron, iyan ekka api dile, jiyan ba hon, uban ekka jiyan ba hon. Bibhinno dhoronor obhijog amar biruddhe, etar biruddhe, otar biruddhe age, ude maje maje. Se obhijogkani sotto hok ba mitte hok, siyan boro hoda noi. Hintu mui homme obhijog je ude. Hodan bujo, obhijog je ude. Hintu ekmatro mui homme mo drishtigonottun, onno jon di ekjon theleyo jei paron aro. He, apatoto mui homme ekmatro sroddheyo Buddho Sri bhante olode, jare hoye obhijog hin bhante. He, tar biruddhe bele tenga kelengari, tenga somossa, he, mile somossa, he, dayokko bele harap bebohar gojje, iyen bele harap gojje, he, umuk bhantere bele edikke gojje, somuk bhantere bele edikke gojje, somuk dayokore bele edikke gojje, ei dhoronor hono obhijog tumi sunno nai hoi no parim, mui jibone no sunong. De, tumi sunno nai hoi no parim, mui hintu jibone no sunong. Te senotte sei dik dige tumi homme juro suri hoileo ottonto soubhaggoban. De, ottonto soubhaggoban. Te senotte mui ei prosonge bhante je hottoman lokki, hottoman khoma porayon, se bishoye mui ekkan hoda, tomai ekkan tumi bekkune hobor po. Tar pore jinissan ekkan dristi akorshon gurim de homme ade. Tar pore tomar dristi akorshon gurim de. Siyan olode, bigoto je ei bojorot, bigoto sombhoboto Sraboni Purnima, he, na Sraboni noi, ei Joistho Purnima, he, Phalguni Purnima sombhoboto, Phalguni Purnima ekkan onusthan oye, ho, bor bhante naki icchon. Bor bhante naki enei siyot ekkana je gondogol jiye, jai hok ai, siyan har doj, har pirik, honna thik, honna bhul, iyen mui hodung no sangor. Mor sen bibechona guribar ba mor mulyayon gorana mor usit noi de. Mui homme ekkan je samanyo gondogol do jiye. Sei poristhitit, siyot je dhoronor poristhitir sristi oye se onusthanot, Mui ekkan jinis mui jibone tuli no parong siyan. He, mui do video dekkong, mui se onusthanot no ejong. Mui do video dekkong, te ekkan ghotona, ba ekkan hoda, ba ekkan bishoy, mui jiboneo tuli no parong siyan. Mui siyan omodo monot emon bhabe sommi se mo jibonot tuli pele no pari. He, siyen hi hoda, ba hi ghotona, ba hi bishoy? Bishoyan olode jekkene Pragya Bhante loi Buddhasri Bhanter ekkena, mane ekkena bej komor hoda batta ba ekkena iya. Sei muhurte Buddhasri Bhante, ei muhurte hole tumi ekkena monot tuli pariba. Sei muhurte Buddhasri Bhante ekkan hoda hoye. Hi hoye? Hub jor dinei di. He? Buddhasri Bhantere sochorachor sidikke ekka gom di hoda hode homo dega jai. Hoyto tomar obhiggota do sidikke tumi no dego jibone. Hintu siyot ekkan hoda te gom di hoye. Se gom di hoye de hoda hi? Monot tuli dile ekko monot tuli dile ba. He? Hi hotte? Jibon jog, silum thok. Jibon jog, binoyan thok. He? Jibon jog, silum thok. Jibon jog, binoyan thok. Gom di hoye si. Oi ni ene? Gom di hoye se de. Gom di hoye. Ami do ek pore motamoti sroddhai. Sroddha do age elo. Sroddha aro bohu gune bajji. De, sroddha do age elo. Bohu manje Buddhasri Bhante eto probin senior bhante ona sotteyo onek manje je no sini ta. De, siyot tumi aro bej sinno. Oi Facebook-or hollane, Facebook-or ashirbade nana jagat soriye. Binoyor pokke, bhante jokhon ba binoyor proti sroddhasil, iyanor pokke bhante je ekkan joralo obosthan, jei style-e, jei mejaje, jei angike, sroddheyo Buddhasri Bhante prokash gocche hodagan, mui mone gorong siyan ekko prai bikkhato ekko slogan dokke. He, bikkhato ekko slogan dokke, mane jibon jog, silum thok, jibon jog, binoyan thok. Edikke gurinei. Ta mui juro juri ulle, upasok, upasika lok, tumi jara iyot tubo oiyo, bishesh guri murubbi mohol do indi agon, hoyekjon do ene sinong, bej bhag no sinong. Mui tomare bhikkhu songhor pokkottun, mor bektigoto pokkottun ekkan jinis ekkan pujuli guri jem mui. De, siyan olode hi, ami sochorachor hono ekkan hiyongot, hono ekkan jagat, mondirot, ba bibhinno jagat Buddhor bani ligi toyo, ligi toye noi. Umuk ligi, aro se tole ligi toye Gautam Buddho. He? Tar poredi ami Bonobhanter bani ani ligi toi. Ekkere sabi nei gole dale, toledi ligi dide Bonobhante ba Pujjo Bonobhante ba Sadhananda Mahathir Bonobhante. Atta baniyan tarai. Te mui hombe tomar usit, te mui tomare pujuli gurim de. Sei bikkhato uktibo. Jibon jog, hide, silun thok, Changma hodai. Hide, jibon jog, silun thok, jibon jog, binoyan thok. Ei hodagan ekka dole dale sabinei, bandi gurinei, tangei doba. Enjan, thik age de? De, ekka bor guri sadhubad do. Te ejatte bara hono somoy ele sigun degibonge na degibonge siyan. He? Mui mone gorong sibe ekko bikkhato ukti. Jibe Buddho Sri Bhante emon ekko ukti, jibe jibonot prottekor, prottekti bhanter, prottekti manjor monot ragana usit. He? Bujila? Pujjo Bonobhanter pasapasi. Te senotte sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, ei poidane onek hoda holung. Mui ar hi hombe, ei poidane ar hono hoda no hom ar, lamba no gurim. Bana hombe olode, protti bojor to kothin chibor dan goro. Binneyo Pragyadarshi Bhante bo kothin chibor dan somporke angshik je alochona gojje, he, angshik alochona gojje. Te kothin chibor dan somporke ei protti bojor je bibhinno bhante desona don di, keu prasongik desona don, keu hoyto onno prosonge desona don. Tobe mui ekkan ekkere specific kichu bishoy, ekka sunirdisto kichu bishoy, mui ekka diyen ekkan bishoy khub ekka bej no hom, badi guri hom, tumi ekka monot rage parle mor mone hoide ekka subide obo. Te ami do hi, Pujjo Bonobhante amare je sikkagan diye, ami tar dirgho sannidhyo oye, he, tumiyo dirgho sannidhyo oiyo. Pujjo Bonobhante amare je sikkagan diye, siyan olode onyo 10 jon bhikkhuttun Pujjo Bonobhantere ami sroddha guri de hitte. Ta orohotto ami degi, no degi do, sroddha guri de siyan. He, ami bicchek guri de. Orohotto degede jinis noi. Hintu Pujjo Bonobhante binoyore sroddha gojje de ebong binoy haliyede, siyan do ami bekkune degi. He? Bonobhante jibonan sele, Bonobhante hidikkire solafera gojje, hidikkire hoda hoye, hibabe jibon japon gojje, sini ami jara dekke, ami sorasori degi de onno bhikkhu dara pattokko age. Ta pattokko hitte oye? Upasok upasika lok, hitte oye se? Binoy hando oye de. Onno bhante binoy no palan, boiyot age, no palan. Hintu Bono bhante boiyot age, paleye. Senotte onno bhante loi ta jibonan ami alada guri sei, ebong alada guri sroddha doi. Tumi mone hole adamot siyo na. Ukko manuj ekkana bhodro, nomro, hub choritroban ole, onno 10 jon buo judi ekka degon, thik moto choritro judi thik no thai, ene tara ek somare bereleyo, ekkere gome dale rini sele buja jai, hubo ekkana sot age, manuj ekka gom age, choritroban age, bhodro, lokki, binito, iyan ami marjito, iyan ami sele hobor pei. Ta muiyo mone gorong, tumiyo hobor po, amiyo hobor pei, Pujjo Bono Bhante onno 10 jon bhikkhuttun alada gurinei amattun sroddha je hebeye, ami je sroddha gojjei, icche eto bojor jabot tumi guri iccho, ami ta sasonot probojja loyei, he? Iyan Pujjo Bono Bhante onno jonottun tar adorsogan, tar binoy niyom mananagan, tar jibon jabonan judo hinitte muloto ami tara alada guri sroddha gojjei. Icche hajar hajar manje, tara lokkho lokkho manje sroddha goron, deje bideshe. Iye sudu sudu noi, binoy manye hinitte. Sei binoy ebong binoyor orthokoda Samanta Bhasha diga oi de, ebong orthokodar aro tika, bhashyo grontho oi, byakhyamulok boi, sibe olode Sarartho Diboni tika. Iyeni binoyor prottekti jinis, khuti nati, eto detail, bistarito byakkhya gora agede, hobar moto noi. Siyeni judi honge oi noi, tomar ameni ebo. Karon siyen olode Buddhist terminology jiyan ora hoi. He, Buddhist terminology mane olode Buddho poribhasha bigyan ai. Poribhasha ekkan bejje ai de. Siyot sochorachor sadharon manjor ekkan sundeyo, mane, hidikke lage ni, no bujon, ekka alji gore goi. Te mui hom olode, ei je kothin sibor tumi goro, hittei kothin? Tumi to bojoro bibhinno somoy songhodan goro, gorot songhodan goro, sarbojonin songhodan goro, bibhinno upolokke songhodan, otto porikkar dan to niyomitoi goro. Otto porikkar dan dileyo siboran thai, he? Tar poredi songhodan gorleyo siboran thai. Oi ni noi? Thai do. Te sini ami hintu kothin sibor dan no hoichi. Ami hoichi sibor dan, songhodan, otto porikkar dan, edikke oi. Hintu ei mane ekko mas, bojor bojor poredi ekko major bidire ekkan niyomot je ekbar kothin sibor dan guri pare, iyan ole hittei kothin pua oi. Mui iyan e jabot mor probojjo jibonot, bujo, mor probojjo jibon soler. Sromon somotto mili mulai 26 bojor running soler. Mor probojjo jibonot mui bohubar bohu bhantettun bohu dhoronor byakkhya sunnong. He, ek somoy ai. Bohubar bohu bhantettun hittei kothin sibor dan pua oi, iyanor somporke bohu byakkhya sunnong mui jabot. De, te mui jekkene nije 2001 sal hoite pali sikkong, ekka ukko ai de, ja paro. Ibe ukko boi ekka onubad guribar chesta gocchong, hoyto onubado gocchong. Keyo keyo ekka prosongsa-o gocchon. Te mor jekke pali poribar ebong bujibar sokkomotagan jekke ecche, bujibar joggotagan jekke ekka ekka orjon gocchong, mui prochur pali boi pora suru gocchong. Potte agon siyen sagoro dokke, puri sej guri pore no eje de. Gyanor sagorot sini bana sajura na ekka ekka ja songgroho guri pare ai. Te mui siyonge jekke binoy gocchonggoi, potte, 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 Sarartho Diboni Tika name ekko boi age. Se boibot te ekkore sunirdisto gurinei pelunggoi de, asole iyanore hittei kothin sibor hoi. Ubanore tumi dan gorode iyanore. Hittei hoi. Mui siyonge onnanno bhante jidukkune desona don, kothin siboror je songga nirdharon goron tara, songgagan je byakkhya goron, iyanotte kothin sibor dan hon. Siyan asole siyonge Sarartho Diboni Tika loi khub ekta samonjossopurno noi. Hoda bujon ni ne? Samonjossopurno noi. Te ami ha hoda bicchej guribong, hono ukko bhante ole ha hoda bicchej gorana ucit, naki ekkere binoyot ortho hoda tika agede sini bicchej gorana ucit? Ha hoda bicchej gorana ucit sei? He? Boiyot agede siyan. O, siyon hajar hajar oro, hajar bojor dhuri legi jeyon, tarai siyon legi jeyon ebong sebabe byakkhya gori jeyon. Te ekko siyot hi age asole? Siyot agede olode Kena tena kathinam. Mane olode hi orthe asole kothin hoi je siboran olode. He? Muloto siyot agede olode panchanisamse antokarana samatthataya kathinanti attho. Hissu no bujiba iye de iyan. Bujila? Panchanisamse antokarana samatthataya kathinanti attho. Iyanor mane olode pachan subol, jiyen binne Praggadorshi bhante bo ekkana ja pare motamuti ekkan bujei dibar chesta gocche. Aja gorong hissu bujjo, hoyto hissu no bujo. Hittey sibe toma subject noi je de. Sibe toma subject noi. Sibe hissu hoyto bujjo, hissu no bujo. Te panchanisamse antokarana samatthataya. Mane pachan subol bidire bore parai nitte, antokarana samatthataya. Pachan subolore ontorbhukto gore bole guri parai nitte. pachan sugolore doromoro guri berai nitte, bidire pore berai nitte, muloto ei sigoranore kothin sigor hoi. Hodan bujilani ene? Orthat ekkan haj Changma hodai jodi mui jinissan bangi hong, haj Changma hodai, siyan olode mane tumi je sigoran guni gunai dan goro, sei sigoran dan guri gurai imang kathina sibarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema kathinang attaritung hoi aja tumi dan goro. Ei je dan gojje sigoran, ei je sigoran dan gojjo tumi, siyan bhikkhu songho onusthan sej ole ar ekkan nirdisto sima dinei de siyan kormo bakko pat goranar moddho dinei de kothine porinoto guriba. Siyan aro Pali di hoide kathinang attharami, mane kothine porinoto guriba. Se kormo bakko bo olode kothin oide siyan. Ei kormo bakko bo jekke uddo bhante yo hobo, bhikkhu songho jekke sadhu sadhu hone onumodon guriba. Ei se muhurte je bhante hone ei hiyongot bosobas gocchon ebong tara kothin gotte solat jidukkun bhante siyot uposthit agon ba thebak, prottegei pachan sufol pebak tara. Prottegei hi pebakke? Bonus hijebe ai. Hi pebakke? Sigoran do ase pebak ni. Tumi dan gocche sigoran do ase pebode. Se pasapasi hi obode? Pachan bonus hijebe sufol pebode. Onno hono sigore tumi bele hi obo, bosa bosa bidire sigor dan golla, he, songho dan golla, bosa bosa agede songho dan golla, bibhinno somoy songho dan goro. Orthat bojorar ei ek mas kothin sigor majjo sara, tar age, tar pore jodi sigor dan gorode oi, sei sigorane amare pachan sufol ama jibonot ani di no pare. Pachan subide di no pare de ai. Ekmatro tumi jiyan ei kothin majo sigor majot je sigora tumi buni bunai, tenga poije horoj guri urai, hosto guri urai, hini unai dan goro, sei sigorane de amare bhikkhugunore pachan sufol di pare de. Hodan buja jar ni? He? Ei je pachan sufol dibar moto khomota ei sigoranor agede, jiyen tumi dan gojjo. He? Ei senotte ta nangan otte kothin sigor. Hodan ekka monot thebo ni? He? Onno hoto jone hoto hissu bekka guribak. Sini sastro sommoto noi. Sini olode tar nijosso bektigoto mot. Siyan aro Pali di hoide ni attanumati. Se attanumati thik oi pare, thik noi oi pare. Hodan bujon ni ene? Se attanumati ene nijosso motamottani hi oi pare de? Thik oi pare, thik noi o, hi de? Thik noi oi pare. Kintu sastror hoda, Tripitokor hoda, Orthokothar hoda, Tikar hoda, init hono bhul nei. He? Tripitokor hodat hono bhul nei. Orthokothar hodat hono bhul nei. Tikar hodat hono bhul nei. Te senotte sroddhaban upasok upasika lok, tumi bana last-e iyan hombe mui, somoy bej an hor, ba pesa besi no homa. He? Mui last-e iyan hombe, tumi je protti bojor kothin sibor dan gora, ejatte bojor baji thele aro guriba. Mane iyot noi, ei porediyo parshobotti hono iyot ole hoyto hono jone hono jagat ongshogrohon guriba. Bana siyenit noi, mui ambe hoyto tumi Rajbono Biharot o kothin sibor danot ongshogrohon guriba. Ba bibhinno jagat aro tumi ongshogrohon guriba, baji thele. He? Prottekti somoy kothin sibor dan gotte solat je ja paro juri paro. He? Kothin sibor no ok mone hole, mone hole onno hissu dan goro tumi. Prottekti danor khetre tumi ei kothin jinissan hi otte kothin, iyan ekka madat rageba. Tai to gome dale monot poriba de. Iyan ono kobita muosto, probondo muosto aro bara gorana poribo. Just madat rageba de. He? Madat rageba, sei pasapasi sob somoi mui tomare ekkan poramorso dim de bana, kothin sibor dan gotte solat, jekke tumi imang kathina sibarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema kathinang attaritung, edikkene utsorgo montro dibe hoi ami ai de, boiddo montro noi, ibe utsorgo montro. Ei utsorgo montro hode solat, bhikkhu songhore dan gotte solat, tumi sob somoi monanot ei monobhabban bojai rageba de, songhor uddesye dongotte. Hono uggo bekti bisesor proti otirikto sroddhasil onei oi, bana tare dile, he, monanot jodi bana tar proti sroddha thai, sekhetre kothin sibor danan ekkena khotigrosto oye homme mui, durbol goraye. He, jemon dhorjo tumi ekka side gorle, jekke bui guriba, het guriba, jum guriba, he, phol bagan guriba, sekke jodi daru dena, suli dena, hi obo, pani dena, ini jodi ekka bej kom oi, phol ekka hom peba de noi. He, daru dena bul ole phol bej peba ni? No peba. Suli dena okto mojin suli no dile, okto mojin pani no dile, okto mojin seretta no gorle, tumi phol bej peba ni? Phol bej peba hintu hom peba de. He, te mui hom de, tumi je tomar jibonot bohubar kothin sibor dan guri eccho, bobissote baji thele aro guriba, ei bojoro guriba, poroborti bojoro guriba, baji thele. Prottekti bar pholan jate tumi bej o para, Kothin Chibor dan gotte solat songhor proti sroddha anibade. Hi songho sini? Di mane tumi bondona goro si. He? Mohan Arjo Songho. Hi? Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Hode no hoy ekkuni? He? Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Idikkiri hone di mane bondona goro si tumi. Ei se gunani monot dharon gurinei, songhor proti sroddhagan nibedon gurinei, Changma hoda ekka dali dinei di monottun tumi kothin chibor dan guribade. Pholan bej peba. Ar jodi se mon doi di nuaro, pholan peba, hom peba. Te hom pebar honna jai? Hono jone do sondeho nei. Te homan hono jone do na. Te bejchan sele sudom mujim gora no poribo. Boiyot ja lega age, othoba Tripidogot ja lega age, Otto Kothat ja lega age, se onusare gora no poribo. Gora poribo do. Niyom no maninei gorle hom peba. Te hom honna jai, hono jone no jai. Tumi bejchan so, bejchan pebatte sebabe guriba. Ei hujoliyan tomar proti, bekkunor proti rolo de ade. Aro tomakke chesta guriba. Jai hok, shraddhaban upasok upasika lok, mui ar khub ekta besa kichu kichu no hom ar. Icche je tumi 32 sabatte tumi Subolong Sakha Bono Biharot Subo Kothin Chibor Dan dolla. Ei je binnettun dhorine bana Kothin Chibor Danor pasapasi Buddho Murti Dan, Songho Dan, Osto Poriskar Dan, ebong sei pasapasi binnettun dhorine bohu dhormo desona sunila, bohu punyo sonchoy golla tumi. Ei punyor phole tomar bekkunor suk ok, mongol ok, ayu unnoti sribiddhi ok. Ei punyor phole tomar bekkunor mrittur poredi sodgoti lab ok. Ei punyor phole tomar bekkunor dukko mukti nirban lab ok. Hetu utponno ok hone hoi mor dhormo alochona iyot thum guri dilung.